acompaña noche y día con su música y poesía. Desde Chile con amor, quien te acompaña noche y día con su música y poesía. Desde Chile con amor. América, Radio América, Radio América Visión. América, Radio América, Radio América Visión. Radio América. Bienvenidos a un espacio entre amigos para compartir creaciones propias y habitar la poesía. Gracias a Radio Satélite Visión y América Visión. Si ya están listos, iniciamos la programación de hoy. Hola, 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 ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, según dónde te encuentres. Te saludo desde acá. Mi nombre es Silvina Pacini y estoy en Buenos Aires. Damos inicio a esta transmisión del día de hoy de Un Espacio Entre Amigos. Voy a declamarles algunas poesías del muro. Escucharemos a los poetas en su propia voz y hoy los invito un ratito a pasear por las dinámicas. Ustedes saben que siempre planteamos alguna dinámica todos los días sábados y a su vez alguna puede aparecer en la semana, alguna pregunta. Y esta me tenté a leerles algunas también de las respuestas porque no voy a llegar a leerles todas. En el muro apareció la pregunta ¿por qué escribís? Y estas fueron las respuestas. Andrés Amaya fue el primero que se animó a responder y dijo desahogos del alma. Muy bonita. José Luis Navas dice porque lo necesito. Un saludo hasta España, José Luis. Teudy Jiménez Mateo, creo que desde República Dominicana. Él escribe por el amor, las plantas, los seres buenos, las acciones que nos alegran. También pone por el vino, las frutas. Amarilis Barahona, hola Amarilis. Porque no puedo contener tantos versos en mi cabeza y me fascina escribir y compartir. César Franco nos comenta, es la única forma de poder decir las cosas que no fueron, que son y que quiero que sean. Juan Manuel Galván nos dice, cuando la musa se presenta sin que la llame, es mi hora de tomar la pluma y viajar por destinos que nunca sabe ni se conoce, respondiendo así a un mandato natural. Patti Arevalo, porque en las letras se vuelcan sentimientos y emociones que necesitan salir, que es cierto eso. Irma Pérez Savillón, escribo porque quiero dejar una huella plasmada en letras de lo hermoso que mi ser ha experimentado y quiero dejárselo a mis nietos. Ha sido pasión secreta. Muy bueno. Fátima, ¿cómo anda Fátima Trejo? Porque vacío mi alma en las letras. Y Eugenio le contesta, cortito y al pie. Excelente, Fátima. Juanfra Martínez Rodríguez, ¿cómo anda Juan desde España? Dice, porque me duele el alma si me callo y si no digo las palabras adecuadas con la precisión milimétrica del espanto, porque me va la vida en ello, prestidigitador del ruido y del silencio, porque el verbo fluye como las olas del mar tsunami, porque escribir es como un parto doloroso de sueños, mentiras y deseos. Escribo porque amo, sufro y duelo, porque quiero hacerte vibrar el alma con las más pacíficas de las armas, la pluma y la escritura. Increíble, un excelente resumen de pasiones. Alicia Gil, se amontonan las letras en la mente, se dispara urgencia la pluma,
plasma de tintas, hojas blancas, desahogo del alma, de expresar lo que siento. Buenísimo, Ali. Nancy Martínez, porque ni te imaginas los lugares que pisa mi mente en un suspiro y las almas que puedo rozar con mi pluma. Y no pueden faltar las letras de Raúl Romero. Escribo porque no sé ocultar los sentimientos. Escribo porque necesito aprender a desnudar la mente. Y mi favorita, escribo para poder seguir la huella más allá de mi sombra. Excelente, Raúl. Son tantas y tan lindas las respuestas. No llego a leerlas todas, pero bueno, voy a comentarles algunas más. Alex Bolívar, escribo para hacer de este mutuo amor un eterno suspiro. Cuando surge la distancia con rumbo hacia el olvido y constatar lo que has sufrido a través de tantos años perdidos. Para testificar lo que se aloja en mi respiración, el viento con garras pintando de púrpura y escarlata y que rebana este corazón. Porque el logos fluye como un río cuando sobreviene el espanto ante la profunda gruta de este infinito mar bravío. Lidia Susana Weisman, escribo para salvar mi angustia de tu partida. Es verdad, cuántas poesías, cuántos versos, cuántos escritos tenemos en el muro de acuerdo al desamor y hablando de partidas de personas. Puede ser también partidas que no sean del desamor, que esas son más dolorosas en realidad. Miriam Prieto, nuestra querida moderadora, mi pensamiento vuela, inspirando sentimientos de amor de novela, de realidad de amor y de amores de ensueño, de encuentros y despedidas, de último adiós, esencia de vida, de suspiros al viento, desnudez de sentimientos, por eso escribo. Verónica Freire, también otra de nuestras queridas moderadoras que los sábados nos ponen las dinámicas, me gusta expresar mi sentir a través de la escritura y volcar mis pensamientos. Así no quedan guardados en mi mente. Me hace bien escribir. Me produce placer hacerlo. Yo creo que a todos nos hace bien. Y Rosa González Vera dice, qué bellas causas llegan al alma. Me siento identificada. Yo creo que todos los que escribimos, los profesionales, los que somos amateur, coincidimos y nos sentimos identificados con muchos de estos testimonios que nos ofrecen nuestros amigos. Juan Carlos Fernández dice, no sé. Vamos, Cordillera, Chile, seguro que lo sabés y no nos quisiste contar. Elvira Antonio Erazo Berrocal, otro de nuestros queridos moderadores. Escribo porque mi corazón me incita a que me permita a mis emociones tomar el aroma de las flores que recibe la vista del rocío, mientras fuman la tibieza del sol matutino y se peinan con la brisa que las acaricia sobre el pasto sonriente. Escribo porque mi alma, al abrir sus alas, va levantando el vuelo con el viento de mis pasiones y libera su aura de sentimientos vírgenes para saludar a los ya vividos. Escribo porque me encanta hacer cosquillas al papel con mi pluma, mientras le confieso mis deseos, mis nostalgias y todo mi sentir del hoy que se llama ayer y el mañana que se llama hoy. Escribo porque no conozco el rostro del rencor y el resentimiento. Escribo porque no solo en la arena se dejan huellas, porque Dios me hizo libre. Bravo, bravo, bravo. Un agradecimiento para todos nuestros poetas. Y disculpas para los que quedaron en el tintero, que serán para otra ocasión. Bueno, ahora vamos a pasar al segmento musical. Hoy vamos a contar con dos temas escritos por Raúl Romero. El primero se llama Historia Perdida y el segundo Tu Noche y Mi Día. ¿Quién los musicalizó y quién los cantó? Obvio,
el maestro Neri González, nuestro querido amigo. Espero que lo disfruten. Cuando la sangre apuñala, todo te trae junto a mí, y de estas manos guitarra, la zamba que nace aquí, y de estas manos guitarra, la zamba que nace aquí. Cabello en el viento, la tarde vuela y en vos, las mariposas viajeras te hacen al vuelo del sol, las mariposas viajeras te hacen el vuelo del sol. Tu huella sobre la arena, el mar, la espuma y las horas, deja esa gaviota y yo, por detrás de tu sombra iba escribiendo la historia perdida de nuestro amor, por detrás de tu sombra iba escribiendo la historia perdida de nuestro amor. Y ahora tras de esa puerta, donde los grises se encierran, lo que el pasado pintó, hay una página escrita donde marchita la tinta de aquel mundo entre los dos. Con tu cabello en el viento, la tarde juega y en vos, las mariposas viajeras se hacen vuelo del sol, las mariposas viajeras se hacen al vuelo del sol. Tu huella sobre la mesa, el mar, la espuma y las horas, de esa gaviota y yo, que por detrás de tu sombra iba escribiendo la historia perdida de nuestro amor. Que por detrás de tu sombra iba escribiendo la historia perdida de nuestro amor. Un café, una poesía, vos y yo. El poema se llama Agua, espero que les guste. Agua fría, lo que dura un monólogo, periódico futuro, tu llanto hecho en otro. Luz, rayo, hongo, temperatura. Agua fría, vi encender tus silencios, tu voz era liviana, como cuando termina la nostalgia. Eras momento del alma. Lavé mis ojos en tu sueño, en tu agua tibia. Poemas de Elder Exbedi Morales Mérida, Guatemala. Las abre, respira profundo, suspira y la invade un sentimiento sagrado que la hace vibrar. Es un sentimiento hermoso, glorioso.
extasiada, escucha su voz, sus sonrisas, sus gemidos y disfruta inmensamente el viaje a la intimidad y lo posee y se deja poseer. Cierra las páginas de su libro favorito, respira profundo y llora de alegría. Bordar poesía para usted es un acto sagrado, pero sigo preguntándome si la poesía derribará sus miedos, su cobardía, si tenderá esos puentes hacia usted. Bordo poesía para usted porque la amo con sus luces y sombras y mi corazón se regocija. Bordo poesía con esperanza de apagar juntos nuestros deseos de tiempos inmemoriales. Así que usted decide. Y a veces me lo creo todo, al carajo la desilusión, y pienso que sigue huérfana de caricias, y mi corazón sonríe. Entonces escribo frente a la esperanza y mi corazón presiente lo más hermoso, y a veces me lo creo todo. Al carajo la edad, las tarjetas de crédito, los títulos, la ropa de marca, la religión y el qué dirán. Y sueño de nuevo con usted. En cada beso, un diáfano verso, en cada caricia, un manojo de eternidades, en cada entrega, la alegría más gloriosa del mundo. Entonces desnudo mi pasión por usted cuando escribo y la hago florecer a versos y caricias. Indecorosa, los dos con tantas ganas y usted lo posterga todo. Indecorosa, la amo más de lo que se ama a sí misma y sigue con sus pretextos absurdos. Indecorosa, en mi mundo interior siempre florece y me aferro a su ternura. Pero usted sigue con el estúpido argumento del que dirá la hipócrita sociedad. Indecorosa. Esa dulce canción de su voz jugueteando en los senderos de mi alma como una histía alegre, diáfana, gloriosa. Esa dulce canción de su voz colgando siempre su ternura en mi alma. Esa dulce canción de su voz es la voz de Dios. En el país de la amistad, mi amada, mi bella amada, en el país de la amistad estamos. Qué duros límites separan al reino del amor y la entrega. Así fieros centinelas con sus balas de razonabilidad y sentido común nos acribillan en la frontera. Nos separan caudalosos ríos, intransitables desiertos, enormes cordilleras. Amada mía, amada mía, animémonos a traspasar esos férreos corrales del alma que vuela. Animémonos a las Termópilas de miles de centurias de miedo, a los ríos caudalosos de emociones encontradas, vadear con inteligencia en la otra orilla a hallar la luz de nuestra existencia. Atravesar los hielos eternos que congelan todo, todo, menos a nuestros corazones que en llamas por la pasión nos une y nos fusiona en un olón luminoso del infinito amor de alegría y emociones. Vayamos, amada mía, vayamos sin restricciones hacia ese hermoso reino que es monarca el amor incondicional, divino, donde solo importa la esencia de reconocerse en el otro uno mismo. Daniel Alberto Beninati, Argentina. Poema de estrella solitaria, dama del azabache negro. Sí, hoy la vi. Era la dama del azabache negro. Cabalgaba hacia la colina. Parecía que esperaría a alguien. Toda la gente del pueblo estaba a la expectativa. Sí, habían visto a la mujer sin risa que paseaba
en su azabache sin ninguna prisa. Su rostro reflejaba tristeza y alegría. Sí, mujer hermosa, toda una diosa. Sí, era ella, la mujer elegante, cabalgando en su caballo azabache. Llegó hasta el pico de la montaña. Parecía esperar algo. La luna la acompañaba. Su camino sereno y solitario. Oh, hermosa mujer de negro, no sabes cuánto te quiero. No me atrevo a mirarla. Dicen que me quemará. Déjame llegar a tu alma para que te pueda yo amar. No me ignores y deja que te pueda acompañar. Oh, dama hermosa, como una rosa, sonríe. Mira tu mundo, es de sonrisas, y no te acuerdes de las mentiras. Y deja que el viento se las lleve muy deprisa. Dama de mi corazón, el azabache relincha, pues tus ojos lloran o brillan, no lo sé, pues te ama y te acaricia. Lame tus lágrimas para que el esplendor de la noche puedas apreciar. Mi dama solitaria, que galopas y conversas con la doncella de la noche, ella es testiga que tú esperaste, pero a quien esperabas jamás llegó, o quizás se arrepintió. Gracias, mi azabache, por acompañarme, compañero y fiel amigo. Mi destino es solitario. Ahora se encienden las velas de un nuevo destino. Al final está el arco iris, esperando sonreír por mí. Solo mírame y dime si tú serás feliz. Solo dímelo antes de partir. Estrella solitaria, El Salvador. Sueños del alma. Y llegaste tú en vuelo de mi ilusión, en la cósmica constelación del alma. Viajaban las estrellas iluminadas alrededor de mi universo en gloria. Mágica elevación hacia el ser amado, el que en su mirar me regala un mundo. En su billar danzan mariposas de colores, en sus brazos descanso el canto de los dioses. Sueño del alma que penetran en mi ser, clavado en mi corazón en cada latido, que su nombre clama en susurro, en sueño de mis más locos sentidos. En la brisa suave se amacan los sueños con la dulce melodía del sentimiento, ese que brinca en nuestro pecho, estelas de comata nos invade el vivir. En polvo lumínico gira nuestra esencia en el carrusel de la vivencia del amor. Nuestras almas unidas nos despiertan a la ternura de rozarnos, amarnos. Alicia Victoria Gil, Derechos Reservados, País Argentina. Letras que se juntan haciendo de la poesía un universo. Hola, buenas tardes. Soy Pedro de María, desde España. Voy a recitar un poema que se titula Vagabundo del Mundo, y dice: Vagabundo es del mundo, caminando va por la vida, con paso firme y seguro, con la cara alta y erguida, con miseria sórdida y chulesca,
y su perro devorando su festín, sus raídos calzones de poeta, en un bolsillo porta su plumín. El hombre observa la luna, el vagabundo piensa escribir, su corona y su baldía escopeta, empapada de tanto hollín. Ya no late más el viejo reloj, que cuenta dichoso su latido, un sol que agriamente chispea el aspecto de hombre envejecido. Si pudiera consolarle un momento, dando un suspiro muy profundo, viendo convulsiones de tu cuerpo, despedirme del pobre vagabundo. Muchas gracias. Mi niño lindo, mi sueño adorado, amo el día de tu llegada, amo tu carita, tus ojitos de cielo a mi vida brillaron a la felicidad. En mi vientre latías como un pez en el agua, nadabas, tu latir me llenaba de alegría. Hoy eres un angelito que emprendiste tu vuelo al cielo, donde con muchos angelitos juegan a ser niños, que desde el cielo nos cuidan y piden por sus padres. Te amo, mi ángel del cielo. Isabel Hernández Rojo, País, México. Buenas noches. Mi nombre es Julio Álamo, soy de Perú. Quiero compartir con ustedes esta poesía cuyo título es Amor a distancia. Estoy extenuado, amor. Sé que ya es tarde y debo descansar, pero no puedo contener este sentimiento que llevo aquí dentro de mi corazón. Resulta agobiante saber que te tengo tan distante de mí. Siento tanta impotencia en no poder contemplar tu bello rostro, menos sentir los latidos de tu corazón. ¿Por qué me pasa esto? Se nos vino la noche con una pandemia que no nos quiso aniquilar. Seguro que es nuestra fe la que nos mantiene vivos aún. Pero no detengo, mi bello amor. A esta hora debo dormir, pero antes prefiero desahogarme dedicándote estas letras, insisto. Mis letras que salen del alma, gritando con impotencia que te amo, mas no te tengo. ¿Qué debemos hacer, amor, a distancia? ¿Acaso tomar un avión y partir a tu encuentro? Pero sabemos que somos ajenos. Entonces, ¿la soledad será nuestro principal testigo del amor sembrado? Sea como sea, este amor a distancia es de locos, no guarda coherencia. No es justo que tengamos que vivir un amor virtual y tan solo por un espacio efímero, sin poder darnos siquiera un beso. Amores hay, seguro que muchos, pero el tiempo corre raudamente. Nos vamos avejentando y no sabemos ni si esto caminará al paso que el amor quisiera. No quisiera imaginarme quién de nosotros patea el tablero y decide echar todo por la borda, fulminando todo lo bello construido hasta hoy. ¿Por qué, amor a distancia, no le das un poquito más de paciencia a mi corazón? ¿Por qué, amor a distancia? Dímelo, por favor. Soy Rosa María Bravo, de San Juan, Argentina. Este poema está titulado como La Luz. No se pierda la luz de mi esperanza por causa de tu amor enloquecido. ¿Cuántas veces dije, no tengas desatinos, porque solo envejeces este amor que fue construido en partes por mí y por ti? Solo pido que lo pienses y cultiva con lágrimas cada día para que nunca, nunca se pierda en una triste despedida. Entre tu noche y mi día, gaviotas en cielo, para esas playas de mar, donde las huellas perdieron ese viento de sal, donde la espuma es un tiempo, mi
me pregunto cómo están ahora que el sueño ha acabado, ya no acaricia mi pan sobre el vino de tus manos. Y me vuelvo de este aquí hacia esos años jugados, y me da por repetir figuritas del pasado, donde supimos arder con tan solo mirarnos. Qué cosas tiene la vida, que cuando el amor se va no da miedo recordarlo. Entre mi día y tu noche, tantas copas de alegría, no solíamos soñar bajo una luz de armonía, hasta alcanzar esa paz donde otra cosa no había. No se preguntarás por dónde andará mi camino de poesía, si es que sueles perder como lo hace mi ser cada vez que te imagina. Y si te da por repetir las figuritas que al fin entre tú y yo siempre habrá, por cada esquina vivía, donde tu vino y mi pan compartieron esos días. La magia del deslizar de la pluma nos continúa acompañando a través de tus letras. Si te veo, me arrojaría a tus ojos. No importa cómo ni dónde, tomaría tu mirada y viajaría por sus centros y sus bordes, y despertaría en el azul del cielo. Y en ese espacio negro infinito me arrojaría a ellos, con el deseo de tu mirada hundiéndose en mi mirada. Me arrojaría a tus ojos y ahí me quedaría, ahí en donde vivo y muero, en el reposo de tus ojos. Me arrojaría si te veo. Eduardo Navarro, muchas gracias por tus letras. Y de la mirada bajamos a la sonrisa de Wilmar Pérez. En una sonrisa tuya me conformaré. En ella encuentro la manera de estar vivo, porque una sonrisa tuya siento el amor de tu alma que fluye a través de tus hermosos labios, haciendo que mi corazón suspire de amor al mirar tu sonrisa. Porque una sonrisa tuya hace que todo el mundo se incline a tus pies, y en mi alma despiertas una exquisitez que transmite a través de tu sonrisa, explorando tu mundo interior. Ahí dentro puedo sentir tu amor que fluye a través de ti. En tu sonrisa encuentro el vivir de mis días en paz y armonía. Con una sonrisa tuya bastará para que mi corazón deje de latir por un colapso de tiempo y vuelva la vida al calor de tu amor. Pero bastará que dejes de sonreír para que mi corazón deje de latir. Desde Nicaragua nos escribió Wilmar Pérez. Gracias por tan bella sonrisa. Miradas y sonrisas que son poesía. ¿Y qué pasa con el poeta o la poetisa? Vamos a leer de Héctor Vargas desde Chile. Hola, mi querido amigo, ¿cómo te va? Poeta que escribes para otros, agrandando al mundo con tu pluma,
Hoy día reitero mis aplausos para tu remanso de ternura. Poeta que entregas de tu vida para que otros respiren de tu verso. Hoy día detengo mi carrera y te veo como luz del universo. Poeta que vives en plazuelas, en hogares, asilos o conventos. Si tuviera que cuantificarte, eres tú al 100%. Poeta, me animo a escribirte para darte las gracias por tu vida. Cuántas veces me llegó tu poesía y sanó desde adentro mis heridas. Cuánta verdad en tus letras, qué precioso agradecimiento a los poetas y a las poetisas. Cuántas veces esas poesías llegan en el momento justo, nos invitan a reflexionar, sanan las heridas, dan alegría o dibujan una sonrisa o una mirada majestuosa como hablábamos en las letras anteriores. Gracias, Héctor, preciosas letras las tuyas. Seguimos con un poema de Jesús Hernández desde Colombia. Saludo a nuestros amigos de Colombia. Y en lo cándido de ojos amantes, el amor presente en vida de agrado se eleva al hondoso y ya se va tu alma a llenar este amor en claros de luna, tus ojos en el amor de luna y estrellas, su luz tibia en tu piel, el lucero de invierno que da luz bastante con su luz reluciente en mirada de ternura, amor en lo generoso, su esencia escondida en vida de dulzura. Engreída la vida con su rico tesoro, amor con mirada feliz del te adoro, firme mi corazón al acariciar tu piel, tu amor me recibe en mirada preciosa, este sol te envidiosa, eres radiante y noble, el sol no para de ver el surcar de tu cielo con tus ojos relucientes. Amo a lo guardado un amor en albedrío y hoy yo me enamoré de tu gran desvarío. Amo lo más deseado. Muchísimas gracias, Jesús Hernández. Y para leer estas letras no me voy a ir muy lejos. Es de acá, de mi barrio de Buenos Aires, Alejandra Ingracia. El título de su poema, Besos. Vamos a ver qué nos dicen estos besos. Besos que se dan con solo una mirada. Besos que se dan con la memoria. Besos sinceros, simples, apasionados. Besos que aún prohibidos son verdaderos. Besos que saben a piel y huelen a trampa y arrebatan los sentidos. Besos tibios, perfumados, apretados, enhebrados de misterio y caricias que nos llevan a condenarnos de pasión. Hay besos y besos, en donde palpita el amor y a veces la traición, pero siguen siendo besos. Gracias, Ale, por estos besos que llegan a encender pasiones. Muy hermosas letras. Y la siguiente no es una poesía, es un saludito de Beatriz Tomatis Boer. Yo les voy a contar algo, adoro los girasoles y Beatriz cada vez que pasa por un lugar donde hay girasoles me manda la foto. Hoy la foto dice que el sol brille por doquier y el amor sea nuestra esperanza de por vida. Ser y dejar ser, comprender. Son fotos y palabras de mi alma, dice Beatriz. Gracias, reina. No sé cuántos meses hace que está en el muro, pero se ha ganado el corazón de todos. Te mando un abrazo súper apretado, Beatriz. Paso a leerles ahora desde Chile a Aquiles Olivo Lilio. Nunca leí una de sus poesías y tiene algunas que son maravillosas. Esta se llama Espejo Roto.
cuando la nostalgia invade las calles del cerebro y los recuerdos se agolpan, tratando de dar cuenta de las razones del existir, la poesía se hace existencialista. Cuando la melancolía cubre las venas de la mente, la tristeza gobierna el tiempo perdido y el vacío se abre más allá de la cuenta. Cuando la añoranza se queda en las palabras no dichas, el arrepentimiento toma cuerpo en la emocionalidad trizada. Cuando se mira en el espejo y se mira por el retrovisor de la vida, observa a lo lejos un espejo roto en el suelo. Por eso, no dejaré que el viento se lleve mis fantasías y mis deseos lejos de ti. Te imagino tu geografía corporal y mis labios dibujan un bello amanecer. Aquiles, precioso Aquiles, hay una frase que solés repetir mucho, las calles del cerebro, me impacta, me encanta. Me imagino caminando por las circunvoluciones, pasando por las distintas áreas del cerebro, por el sentir. Majestuosa esa frase. Muchas gracias, Aquiles, por tus letras. Y como dicen, la montaña no va a Mahoma, Mahoma va a la montaña. Ya que David Jiraca nunca lo pude convencer de que lea sus letras, las voy a leer yo. Este amor no vive de urgencias, tiene la paciencia del artesano y no requiere ninguna promesa. Él se construye en el vivir diario. Busca enamorarte en cada mañana y cuidar las alas que elevan tu vuelo. Y cuando decidas volver a mi lado, yo estaré esperando. Feliz tu regreso. David, un gran abrazo, David, para vos. Muchas gracias por compartir tus letras. Hemos llegado al final del programa del día de hoy. ¡Wow! ¡Qué programa! No me digan que no lo disfrutaron un montón. Fue maravilloso el saber por qué escriben los poetas, escucharlos después en su voz y el poder darme el gusto de leer algunos que no mandaron sus audios. Están invitados siempre todos nuestros poetas a mandarnos los audios, como ustedes saben, a nuestro número de WhatsApp o a nuestro mail poesiasyescritosil@gmail.com. A los radioyentes que todavía no son del grupo de Poesías y Escritos SIL, ¿qué están esperando? Vamos, los invitamos para que lean, comenten, para que den like, sigamos animando a esta red de poesías que trascienda, como siempre le digo, los países, fronteras, tiene que llegar a todo el continente. Tenemos que bañar al mundo de versos y letras. Es hermoso contar con su presencia. Realmente me hace feliz poder estar hoy acá con ustedes. Gracias, queridos radioyentes. Gracias a mi familia, que no siempre les agradezco el tiempo que me regalan para poder dedicarme a las poesías y al programa radial. Gracias a Anju por hacer la edición, a Neri González con las canciones, al subirlo después a YouTube para que lo podamos disfrutar. A todos ustedes también los invito a compartir el link del programa para que muchas más personas lo puedan escuchar. Cópienlo en sus páginas. Vamos, que seguimos creciendo día a día. Y acuérdense que nosotros hacemos poesía para la gente que no le gusta la poesía. Los estamos invitando a todos a disfrutar del arte de las letras. Como siempre, me cuesta despedirme, pero bueno, nos vemos en 7 días, son poquitos, solamente 7 días. Que en esta semana solo le pasen cosas bellas, y si no, que simplemente la vida le suceda, que es lo más maravilloso que hoy nos puede pasar. A cuidarse, queridos amigos. Les mando un beso y un abrazo infinito desde acá hasta allá.
Silvina Pacini, desde Buenos Aires, Argentina. No olvides dejar tu comentario de programa. Aquí cerramos esta edición de Un Espacio Entre Amigos y los esperamos a todos la próxima semana. Los invitamos a visitarnos en Facebook y participar activamente en poesías y escritos y... Gracias a Radio Televisión y América Visión y a todos nuestros queridos oyentes, que tengan muy buenas noches.